añárar komandar Ustad Háled sáb. Te ARSA to honó miting no zagói. Aró agottún aró pawar, ítara agottún aró faith ókkol beci beci gorér, buzón né? Tóile Ataullah sábore dóri bon gorí rakír, ítara faida no fa. Ítara faida no fa. Tóile ítara muúmikká ziba step loiyé, ARSA re behoilla uddá ekkuare bekkúlla bekkún ókfuruk gorí dóri felon. Hotá buzón né? Ókfuruk gorí dóri fella, baki asé de inore, Cék Burhán ot loiyóre, Cék Háled ot, Ustad Háled ot loiyóre, ziín asé re, inore be ókfuruk gorí dóri felai fella. Ókfuruk gorí ekkuare mula hári dóri felai fella bóli, ítara uggúa step loi diyé, íba ya. Íba hoó de íba ya. Holy Tarana channel subscribe. Íba ze hotá hoiyé ya, yián báfo, one gom gorí báfo buzo. Baki asé de ARSA r komandar ókkol, añárar ARSA r zimmadar ókkol, inore dóri fella ekkán rasta, yián asan torika. Buijjó né? Kiyólla Rohingya ókkol de bekuf faiyé. Hé, ekkena gorí lalsi dile mottor biyañça zagói. Hotá buzón né? Cék Ataullah sábore dóri faijjé, Hafez Ataullah sábore dóri félai faijjé. Baki táki de ine das ki age goijjíl de Ataullah iyattún aró tará zobordos giya ókkol gorér, aró voice message ókkol lamar. Muúmikká aró dase añára ainila ainila gorí de hoór. Tóile tarár plan banail de nakam ói giyé goi. Ataullah sábore bon gorí aró honó faida no fa. Baki táki de inde aró beci hótara. Buzón né? Te inore dóri fella bóli ki gorá forer hoilé zinis, ítarattú yián báfa forer. Tóile zinis yián ibáye ziyán hoóra. Bangladecór hókumot no, guñça fura armi uddú zaiyóre kempor maze ítara lifoni dibo. Age no goré de yián gorí deháibo. Dehánor mani ARSA re dhake aní dóron. Baki asé de hínoreo dhake aní dóron. Buzón né? Iín honó Rohingyare hátiyar dóra dibo de yián bilkul no de hotá. Rohingyar fuaindore training diyóre hátiyar dibar hoó de híin ebbare kiyamotor agor din uddá biccác no goijjó. Híin no de hotá né? Híin gorá foribó de hattú hoór né? UN ottú, Rohingyar mamela UN or maze, United Nation ottú. Kabba kula tamaga lunci óiye council ottú gorá foitto de híin. Buijjó né? Híin ítara gorí faribó de ítara. Lekin musolman hísabe no goríbo. Te Bangladece amottú yián ore ki gorí zaibo hoó de yián ebbare kiyamotottú, kiyamotor ek din agottú de biccác no de. Hotá buijjó né? Híin moksod baki asé de ARSA r zimmadar ókkol, híinoreo alu diyóre de asé dóri felon. Hotá buijjó né? Ítara durumme nakam óiye, kamiyab no óiye. Buzón né? Ítara aró dhoilla bodhoilla bout kessú ebbe, Rohingyare hátiyar diyó deháibo, hoggúa diyó deháibo. Ei ine di diya, ei aiyó ya. Tuáñrare diyum diya, zimmadar ibare diyum diya, Cék Burhánore diyum diya. Cék Ataullare ehón nelaiyóre de asé, moidan lama diyum diya. Iín ebbe deháibo. Kiyólla ítarar átot híin bekkún. Híin bekkún ítarar átot, hotá buijjó né? Enti nelai onti golaibo abbar. Tóile mesal hondilla hoór de hoór né? Cíyari gura dóribolla teijjang lagi dibo cíyari gura. Cíyari gura dóribolla teijjang uggúa de dibo cíyari gura. Hotá buijjó né? Ar lamba no gorí no bái, inde durumme buijjó bóli acá gorí. Ó hókkor jomaatore support goró de bái ain. Ar hókkor jomaator dara ham goró, Allah onorare hefazot gorouk. Iín bekkún plan óiye de onorare tobah de borbad goríbolla. Rohingyar hókkor jomaatore ebbare mulattú mitai dibolla iín plan bekkún, buijjó né? Te ehóno zodi buzí no faro dóile, ar zontú buzái diya faro dóile Rohingya koum ebbare, onorare mani borbad goitte ebbare asan, ducmon ókkol to hotá buijjó né? Ehóno zodi uciyar no dóile, muúmikká tobahi borbadi dekíba deri, azadi no dekíba. Muúmikká Rohingyar tobahi borbadi dekíba deri, buijjó né? Te ehón óile komse kom uciyar ói zagói. Tonzim olla sai dekko de niki areggúa tonzim aiyóre, añárar Arkanor mazé dec azad óibo, baáttu tonzim goliyóre, en kéyal goijjó de niki onora, kene de, añár nojuwan ókkolottún kene de, ulama ókkolottún kene de, kessú buzí no farir. Holy Tarana channel subscribe. Allahu akbar kebira. Hoótte buzíba de onora. Itarare modot goró, jomaat zolom mazé asé de ibare modot goró. Há, iba zodi ladde, en ladde eri, sóhi no en ladde ne, kessú maincóttun sóhi no lar en ladde ne, onora uggúa bono guruf zolom mazé golo, itarar dhákottú marouk, onorar dhákottú marouk goi, itarar loi mocuwarar mazé no táikko, itarar loi taallukator mazé no táikko, rabetar mazé no táikko, onorar iba onore marouk goi, Arkan zargoi, koum hótom ói zargoi de no ni, koumore kessúye Mog bagiye hótom gorí feler, kessúye, kessúre Buddhist military ókkole hótom gorer, kessú dhufá giyar mazé, Malaysia zaibar cómot budor mazé dhufi mori zargoi, ar kessú kempor mazé zola di de hótom gorí der de no ni. Ar tura mura zin koum asé, ino hótom ói zaile baade onora, toi baade onora to azu moribo de ne. Ar nojuwan ókkolottú kene de, ar koumor nojuwan ókkol hoçé giyé de, gairot hoçé giyé de añárar, añárar ma boin ókkolore añárar muntú rep goijjé de ín fora félai de ne. Zalim ókkole tuáñrar mare tuáñrar muntú rep goijjé, tuáñrar boinore tuáñrar muntú rep goijjé, ín fora giyé de niki tuáñrattún? Bangladecót terfalor tambur tole aiyóre ei ciz ínore tuáñra fora félai de niki? Há? Tuáñra baáror injor racon hái háiyore, aró dec bidecor mazé, Afganistanor mazé asé eçé, yá bade Pakistanor mazé asé endilla, endilla Malaysiar mazé asé, endilla Thailandor mazé asé, Sri Lankar mazé asé, Indiar mazé asé, Bangladecor mazé asé, zaga ba zaga Rohingya nojuwan ókkol zaiyóre fori táikkoi. Aró hotún somoi sai táikko de niki? Hé? Intún ze ziyót asé, iyóttun zodi añára Rohingya inore zodi ehón neelai diyé dóile, zaibolla ze théngor tole zomin asé né hone mikká? Nizor fuzzendore fittan félaibolla hone mikká zaga di faribá né hone mikká? Kiyólla sai táikko de, hálla sai táikko de, hone mikká modot no goríbo, nizor dec nizottún lowa foribó. Hone mikká bát háiyone fusár no loibo, nizor fuzzendore nizottún hána hába foribó. Hone mikká añár fuaindore hone mikká bát no hábaibo, añár fuaindor fet hone mikká no boraibo. Añáttun búk laiggé de ar zone bát háiye dóile ki añár fet boribo né? No boribo. Etollá onora neeli zogói, ek ek juwan ókkol neeli zogói. Guruf uggúa gom no lage dóri ar uggúa boniyo, guruf ar uggúa bano, banaiyóre tuáñra alok bábe ar zagattún maro. Arkan añárar, dec añárar, añárar dec añárattún lowa foribó. Itaralloi no bonile osubida nai, uggúa asé de íba, kessú maincé hoó de íba gom no, sóhi no, sóhi uggúa boniyóre tuáñra ar mikkáttun maro goi, itara marer de intú no maijjó. Há, no faror, itarare modot goró. Itara sóhi no gorór dóile, itarare mocuwara do, engori gorór diya, itarare in golot deri, tuáñrar kessú maincé hoór, thík asé, itara hoóde sóhi no gorér, thík asé, tuáñra mocuwara do itarare, tuáñra itarare sóhi gán zanai do, engori goró den hoiyóre tuáñra torika dehái do. Aiyó filor mazé, lamogói filor mazé, lamiyóre baade beggúne mocuwara do. Mocuwarar sáte ham goró. Arkan yián zargói de no né musolmanor átottún? Hás gorí añár ulama ókkolottu kene de koumor. Tuáñrar muúntun hádis ín no foóñse niki? Honó uggúa manúic Allar rastar mazé, jihador mazé zaiyóre zodi tíyai táikke dóile, 70 bosór ar uggúa manúic góror mazé boiyóre fañs wokto nomaz mosjidot zai foijjé dóile yó, Allar rastar mazé tíyai táikke de kini goríbar borabor no óibo hoó de né, sóhi hádis no né? Onorár hañsé ín Bukári Córifor hádis, Muslim Córifor hádis, ín onorár muúntun no foré niki? Onoráttu kene de kiyamotor moidanor mazé onorár zimmadari ó de, toblig, dawot, hár ekkán thík apna zagar mazé sirif yián loiyóre onorá basi faribá fán lage né? Ó mor koumor nojuwan ól, tuáñra nizor maa boinendor izzotor bodola loibolla neeli zogói. Zalim militari inottún tuáñra moidanor mazé, filor mazé lami zogói. Honikka dec loi no dibo, zindegi yián hótom ói zaibói. Kessúre kessú Ruáinggaye mari félaibo, fólana dosana gurufe, ar kessúre kessúye ze ziyán táke e decótte kessú mari félaibo, ar kessú añárar koume ódde dalal ókkole mari félaibo. Ikká mazé zindegi zattún bare nizor wotonor mazé zaiyóre, nizor decór mazé zaiyóre, louwar kún félogói, nizor jan eçe dogói, aiyó beggún neeliyóre nizor decóttun neelogói, nizor decór mazé neelogói, nizor apna apna zedún niki arzi thíkana asé, beggúnore hótom goríyóre, ek ek nojuwan ókkol aiyó nizor decór mazé gologói. Goliyóre beggún ittefakor sáte sai, lorai gorí sai. Hodin lage sai de Arkan dec azad óite. Aññí lastottún añár hotá céc goríbar agottún aññí abbar añár Arkanor ulama ókkol loi, añár koumor ulama ókkol loi aññí mukáteb, onora sóhi koumore sóhi rasta dehái do. Jihador mutallek 784 foijjonto, 84 foijjonto Kuranor mazé Allah taalaye ayat ókkol boyan goijjé, iín onora, iínor tafsir torjuma koumor nojuwan ókkolor muúntun boyan gorí do, kiyamotor moidanor mazé ar noóile onora basi no faribá. Holy Tarana channel subscribe.